morotfua, tará duizon biya goríbolla sar. Toi tará óilde maiyafuar báiye, ze maiyafua biya goittó sar, e maiyafua íbar báiye ói morotfuar maáttu dud háiye. Toi بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggwá muhtaram báiye beci cúndor sual hádir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Te sualor kúlasa óiye de, uggwá morotfua uggwá maáttu dud háiye. Toi dud háonor baade ze maáttu dud háiye, e maar moittá uggwá morotfua. E morotfua íbaye, ze morotfua íbaye ze maáttu dud háiye, morotfua íbar uggwá boin biya goríbolla sar. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Zibá dud háiye morotfua íbar boinore uggwá morotfua biya goittó sar de, ze maáttun morotfua íba dud háiye, e maar morotfua. Tóile endilla gorí biya gorán jaiz óibo né, ar rozaat sabit óibo né? Rozi bái, bái hoó óibo né, bái boin hoó zaibo né? Neká, akdó neká jaiz óibo né? E onora muúntun añár báiye sual juwab loi hádir óiye, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juwab. E masala yián buzíbar agottú añáttu ekkána goríyore tobiyot beci bála nái, yáni thánda, awaz tobdil ói giyé goi, beca beci sual ókkol jomi giyé goi, ekkána gorí deri ór, añí onora beggúnottún mazarot, maf sair. Onor alfaz zodi endilla esposto no óile, wadeh no óile, onora yíanottún añí onora beggúnottún maf sair. Tar baade kodore mustata kucíc goijjum, mehénnot goijjum, onora zodi dua goré de óile. Albatta, rozaator masala yián buzíballa buli óre añáttu ekkán kaida añára zodi muúntu rakí, uggwá hádis córifore zodi muúntu rakíle, rozaator masala yián añárattún bilor dhikka for esposto óibo. Yián óilde, يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. Ibá hádis sahih. E hádis córif ibáre zodi añára muúntu di, rozaator masala yián añárattú bilor dhikka for. Motolob, nosobor dara zin zin háram, rozaator dara in háram. Rozaat mani nizor cúddor fua sára oinno kiyóre honó maiyafuainde dud don, dud hában. Buijjó né hotá? Toi dud háile éçe hodún mosail asé abar. Hodún dud háile roza sabit óibo de, hoto bosóror mazé háile roza sabit óibo de, ín oinno mosálar mazé asé. Ín apnar zagat thík asé, kintu ehón sailor sual ikká no, etolla lamba gorí hon laf nái. Be ikhtisar codid, uggwá fuaye uggwá maattún, uggwá maiyafuattú dud háiye. Zeéñtte córiyot mote ho bosóror bútore háile roza sabit óibo de, ho suman háile roza sabit óibo de, ín bekkín zeéñtte faa giyé, e fua íba ze maiyafuattú dud háiye, e maiyafuar bái boin bekkún neká háram, jaiz nái, cúdor bái boin dhikka ói giyé goi. Zibáye dud háiye, íba maiyafua ók, morotfua ók, ze maattún, e maar boitta zedún morotfuain zerfuain asé, ún bekkún dud háiye de íballa, saiyó. Dud háiye de íballa. Ze fuaye dud háiye, e fua íbar bái boin no. Uor mikká nisor mikká íbar bái boin loi honó taalluk nái. Ze manúice ze fuaye dud háiye, íba maiyafua ók, morotfua ók, ei dud háiye de fua íbar bái boin rozaat loi honó taalluk nái. Zibáye dud háiye íba zattún dud háiye ze maiyafuattún, e maiyafuar zedún morotfua maiyafua asé bekkún rodi'i bái boin. Keéngorí buzílam? يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. Hádis córif ibáre muúntu diyóre. E motta cúddor bái boinor dhíkka, ei ze fuaye dud háiye íballa bóliyore, ze maiyafuattú dud háiye íbar zerfan morotfan bekkún háram biya cádi. E motta ze maiyafuattú dud háiye íbar uggúa fua, morotfua. Ze fuaye dud háiye ze maattún, e maar boitta uggúa morotfuaye dud háiye de fua íbar boinore zodi biya goittó zadde óile, akde neka sóhi óibo, yáni íba háramor bútore no golibo, rozaator bútore cámil no óibo. Wade macáyek kiyólla, ze fuaye dud háiye íbar bái boin loiyóre rozaat loi honó kisímor taalluk nái. Zibá dud háiye íbar loiyóre rozaator mutaalleka masala sabit óibo de. Tóile ze maattú dud háiye, e maar morotfua uggúaye, ze fuaye dud háiye íbar boinore zodi biya goittó sadde óile jaiz, yar mazé honó háraj nái. Rozaator masala jari óibo de har uore, zibá dud háiye íbar uore. E motta báiye hoitó sadde ki, aijja mikká búlor sáte óiye de, fuar masalan, ze maattú dud háiye, íbattú fua asé, gura fua, gúngiye, gúngiye de, ede oinno góror fua uggúa fúañti. Buijjó né hotá? Gúngiye, nizor fua buli dhári, ratiya dud di félaiye, búlor sáte, en ten masala ikká zana forer. Foila sáte mazé zodi roza sabit no de óile, ze fuaye dud háiye íbar boin loiyóre, ze maattú dud háiye íbar morotfua loi, maa boinor mazé zodi roza sabit no de óile, e surotor mazé ar ikká búle hábaiye de ze, hoi no fari hábaiye de ze, ratiya hábaiye de ze, ikká zana forer masala. Buijjó né ki hoi? Te etolla bóliyore, roza zette sabit no ór, ítara maa boinor mazé akde neka jaiz nái. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.